Deng angin pot padehan mesurut, megulung balut musembah. Batera gaseji pehri laut, dedap lon limbut lon jaga. Han mungkin lon biar kan han lon degata. Batera tan layu nyo ketam se cinta. Sayang cinta getanyo hai dek mawa, an gepa ko ayah ngan ma. Menan cit urang cilonan setuju, kuyuplah layu ngan gata. Sayang kebetat sayang kasih tanyo gelarang balik tanyo deintan saban tabung ka. Ana sonyang jet pedam pedat kaya melaba. Sabah hati doan mati kasih bemeduka. Usapan sapu pikir kudip mati sabi tanyo dua. Kisah cinta getanyo hai dek mawa, an gepa ko ayah ngan ma. Menancit urang cilon han setuju, geyuplah layu ngan gata. Han mungkin lon biar kan han lon gata. Batera tan layu nyo getam si cinta. Sayang kebetan sayang kasih tanyo gelarang balik tanyo deintan saban tabung.
Bandung Jino tinggai kenangan kasih sayangan mehokan sampai hati kata intan hati lunyo tak pelukan. Bandung Jino tinggai kenangan Bandung sebabkan karena balik Jino ulun relakan walau ulun sayang anak leguna selamat hai ulun ucapkan mudah-mudahan kata bahagia. Selamat hai ulun ucapkan mudah-mudahan kata bahagia. Apis Putrajaya hanya lagu rawan. Bandung Jino tinggai kenangan Bandung sebabkan karena balik Jino ulun relakan walau don sayang anak leguna. Selamat hai ulun ucapkan mudah-mudahan kata bahagia. Dilekan hai kalun pegang be ulun nyode kata cinta karena lun sidra urang susah di pura sabelang merana. Bio kacut sedangkan ada urang kaya udip senang lam rumah raya mandi ke pantas ngan lun indah anasi banding tak
Tes Ulan, apa ketawa? Kenapa? Lagu galau mandum ke Bang Jamal sekarang lagu ceria tak boleh album na lah sama. Nanti lagu ceria teman hana jik long hafai yang katua long. Tangki band Sabah judul lah merantau hendak lagu tangki band Marwan Saputra. Pakon you delay tak pegah sayang sigo tu. Ruk imata lun sama lagi nasib lun. Sabar dia aja ya. Request like yang banyak-banyak. Request kalau boleh saya nyanyi, kalau tak boleh saya minta maaf buat semua rakan-rakan yang sudi mendengar siaran langsung tanpa video ya, siaran audio lah ya. Arau adun sabo, arau yang tu arau kepada alah ke lagu arau katwa long ada nak tinggal li. Tarik ju stang gitar baru Nazarnya, gitar baru. Ke mana agak tu Nazar ti dengar nak yan bu kali hadun kali saya pula aja. Yang lain siapa nak request boleh request. Kalau boleh saya nyanyi, kalau tak saya minta maaf ya. Duet dua tuh pajan Husna Nurul Atayla. Boleh bila masa boleh jit. Pajan tidak duet nya merempok Pak Deroni Jino, Pak Positi nya sempat dah merempok dah duet. Menan. Lagu baru adun Sabah. Lagu baru dari Lona Tony Galacticos. Lagak bang pakon you delay terpegah sayang. Lagu Bohlam Un Patung India. Okey. Bekah jusu. Salot kasih membalot dan dalon cinta rupa ni berbulan terang gencaya bintang cedah lagaina. Ya lagi kan taraknya laguan siaran langsung lah bere Marwan Saputra
Hanapu sebab kan tu rilung ka biasa na nam deleh nah. Lagu apa sya je ne, lagu apa sya yang lagu baru-barunya hanjit lu ngafai lo. Husna Nurul Atayila. Siaran video bang. Ya Cuk Riza, sekejap lagi nanti malam kita buat siaran video. Ini masa rehat kerja, jadi time rehat kerja saya sembang audio lah ya. Rek salawat boleh? Okey, insyaallah ya. Dia aja boleh. Salatun minallah wa alfa salam alal Mustafa Ahmad Syarifil Maqam. Salatun minallah wa alfa salam alal Mustafa Ahmad Syarifil Maqam. Salamun kamiskil khitam alaikum haiba banaya kiram. Salamun kamiskil khitam alaikum haiba banaya kiram. Wa man zikruhum unsuna fi dhalam wa nurul lana bainaha zal anam. Okey, selawat sudah. Lepas ni kita lagu apa lagi? Hati lundi side mesareng, lun mejangan ke syarat cinta, tengah batin metanam kareng, lam dada seum ingat indah. Rinduhan elelong peten, teringat masa zaman ketanyo dua, kebah foto bersama album, anak bertemu ka eno kada. Hati lundik side mesareng, mejangan ke syarat cinta. Gaselan pemayo anak gajik kuli laguan hai tungku pernah penuh request laguan tungku Om Jim Safira berat pungokah kiban tam Salim Oci kiban hai sehat mau paling selawat Kamaron dia aja lon hanjit lo ngafai ya hanjit lo ngafai lo ha natek je tu. Jamal lagu Uhib buka nalung to Azwir la kem apa yang lung to mesti lungkeun ke urang rona ha na request aju. Okey, ni petang hari ini buat semua rekan-rekan FB yang setia mendengar siaran audio